Binuhat ni Dwight Ramos ang kanyang kupunan sa Japan B-League. Mapa-crucial free throws at clutch steal sa endgame. Lahat na nga ay ginawa na ni Papa Dwight para i-secure ang panalo ng Livanga Hokkaido. Pati ang Japanese superstar na si Tominaga ay napabilib sa pinakita ng Pinoy import. Pero bago nga yan, eto solid na basketball Molten. Dating 1,437 pesos. Ngayong araw nga ay mabibili mo na lang ng 475 pesos sa Shopee. Limited offer lang nga ito ngayong araw. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na nga yung link sa comment section sa ibaba.ドワイト・ラムス一人で行きました。超えてきました。アラン・ウィリアムズの上をハーラー手が来ました。ハーラードワイト・ラムスエサトンが入っていきます。アラン・ウィリアムズファール2つ一番が入れてドワイト・ラムスです。富永オープンになったトップからスピンのところに戻ってきたリチャードソンただ手を出した富永形成タイムディフェンスを剥がせた上でのスリーポイントですからね、理想的な形です、そして富永にはヘンリーがついている。そうなるとドワイト・ラモスアタック30番、そこをちらちら見ているのは名古屋の30番今村啓太。ドワイト・ラモスは侵入してきます。バックショット、はい、今日ラモス効いてますね。いいですよね、やっぱり先ほどのねかなりタイトに疲れます。そしてラモスに対して2枚で追いかけますが、そうなると間が空く。ケビン・ジョーンズ、ここもラモスからでした。画面に出すボールが回る。ドワイト・ラモス飛ばせて入ってくる。ステップバックでスリーを狙ったラモス。見事なステップバックを見せながら名古屋、ただボールが回る。斜めのパス。ドワイト・ラモス今日は好調だぞ。いいですね、ラモス。ドワイト・ラモス、ドワイト・ラモスが押し込む。ヘルプが来る、ヘルプが来る。5秒、4秒、決めた。カットインしてくるドワイト・ラモス。今日はタッチがいいぞ。ラモス打ち返す、そんなレバンガ北海道。これは先ほどのラモス対している。今日7分の4のスリーポイント。ドワイト・ラモス、ラモスだった。やはりラモス。ドワイト・ラモス今日当たっているぞ。攻めに行くドワイト・ラモス。いやー、ここに道がある。サイトが出てくる。サイトに出した。サイトに出した。おーっと、奪った。ファウルゲームいく。ドワイト・ラモスが奪います。これ重要なフリースロー。今日は1分の1。ドワイト・ラモス決めてく。さすがラモス。シーズン初勝利。ものすごい試合。緑が舞います。Panalo nga sa game na ito ang Livanga Hokkaido, kung saan nakapagtala nga si Dwight Ramos ng 29 points. Siya na din nga naging best player sa game na ito.